Et oui, ceci est une métaphore de la libération. Vous devez comprendre que lorsque les liens sociaux se brisent, on ne tombe pas dans le néant, on retombe dans le monde réel, celui de la nature et de l'immensité qui est bien plus vaste que le cercle étroit des opinions humaines. Lorsque le monde entier vous tourne le dos, il y a le ciel et la terre qui sont avec vous. Pour ainsi dire que les êtres humains peuvent vous rejeter, mais la nature, elle va toujours vous accepter. Si et seulement si vous êtes aligné avec elle.